DPH, yo, yuh see dat DPH rum and soda trend weh wi a worry bout a Jamaica, a joke ting. Di youth dem done gone far, too far gone at dis point, yuh see mi? Yuh see seh di man dem stop bun weed and grabba. A grabba and weed di man dem a bun right yah now. Boom and rum di man dem a drink. Nah worry bout dat. Di youth dem head space done gone already. Yuh see mi? Di man dem a do what it takes fi cope wid di depression weh dem nuh know seh dem have. Yuh see mi? Yuh see seh wi live inna one nation weh sick. Yuh see mi? Sick. Because di subconscious depression weh most a dem not even know seh exist within demself. Yuh see it, dem haffi just a cope. Dem think a something nice dem a do, yuh know, but dem nuh know seh it's a coping mechanism. Yuh see it? So, wi nah worry bout a simple ting, man. A child's play dat. Yuh see it? Yeah, man. So, best up unuself. I go think a out.